Malawi Today. Mwaswera bwanji Amalawi nonse? Chigawo chino chakumadzulo muli ndine Comrade Ntanyiwa. Ndati ndikulandireni. Tsiku lanu linali bwanji? Tsiku lanu likutha bwanji? Kama business akuyenda bwanji, komanso ntchito zosiyanasiyana? Tikudziwa ena pakadali pano akupita kukagwira ntchito yogonera komweko, ndipo ena akuweruka. Choncho tikufunireni ntchito yabwino, tikufunireni mabizinesi abwino. Mwaswera bwanji nonse Amalawi konse kumene muli? Chigawo chakumadzulo kuno muli ndine Comrade Ntanyiwa pa programu yathu ija imene timaitcha Nkhanga Zaona. Ndili ndi nkhani zokwana 6, ndili ndi nkhani zokwana 6 zimene Amalawi chigawo chakumadzulo kuno ndigawane nanu. Komano choyambirira chimene ndimafuna ndiyankhule ndichonena kuti aboma, a president ndi timu yanu yonse, ndifuna ndikuthokozeni nkhani yokhuzana ndi fetereza amene mwatsitsa mtengo. Ndifuna ndikuthokozeni kwambiri chifukwa cha nkhani imeneyi. Koma pafupifupi boma lina lina lililonse likudandaula, ndiye timafuna kuti mutiganizire. Pafupifupi boma lina lina lililonse, mpakaso a president amphawi anandiyimbiranso telefoni ndikundiuza kunena kuti, "Comrade Ntanyiwa, ndalandira mauthenga kuchoka kwa anthu anga osauka kunena kuti ambiri zinthu zimene zizaphonya. Anthu amene apindula ndi ndondomeko imeneyi ndi alangizi a agriculture komanso mafumu. Choncho ndati uthenga umenewu upite kuboma. Paja ine ndikugwira nanu ntchito limodzi, ndiye ndikuyenereka kuti ndisapange mantha, ndinene zimene anthu akukumana nazo kunjaku, ndi cholinga chonena kuti mukonze kuti tikamapita chaka chamawa Amalawi ambiri akondwe. Boma lapita lija timaluzanso chonchi, koma silimamva, silimasatira. Koma boma ilili ndikukhulupirira ndilokumva, chifukwa mtsogoleri wake akutchedwa professor, sakutchedwa reverend, koma akutchedwa professor. Ndi chikhulupiriro uthenga umenewu ndikuti akuluakulu a chipani cha DPP mukhala pansi mukambirane, akuluakulu a boma mukhala pansi mukambirane kuti kodi ndondomeko imeneyi kuti aliyense ikhale bwino tipange bwanji? Ndechoncho nonse amene munatumiza mauthenga kuNkhotakota, kuchoka kuChiya, kuSalima, kuMakanjira, kuMulanje, kuThyolo, nonse amene mwapereka, ena mpaka mwayimba telefoni mukuti aife tikuchokera kuno kwawo kwa Akabambe kuThyolo, uthenga wanu wafika nonse. Ndiye uthenga ndonena kuti ndondomeko ya katundu amene aboma munatikonzera, anthu amene apindula ndi azilangizi komanso mafumu. Aini ake amene aneneka kuti alandire zinthuzi sizinafikire. Ena achitatu ndi mavenda. Ndondomeko iyi yakomera mavenda, alangizi ndi mafumu. Ndiye sindikudziwa kuti aboma mmene mmakonza ndondomekoyi, anthu amene mmafuna kuti achite benefit anali anthu atatuwa, alangizi, mavenda ndi mafumu. Nde anthu kunjako andituma ngati ine chotengera kunena kuti ndikuwuzeni kunena kuti, "Hey, comrade, liuzeni bomali poti pano mwayandikana nalo ndikamwa ndi mphuno, akumakumverani." Nde uthenga ndi umenewo. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa, chigawo Chakumadzulo. Choncho Amalawi, ndikhala ndikubwera ndi nkhani zanga zimene zilipo 6, ndipo nkhani yanga yoyambirira ndikufunanso ipitenso ku chipani cha DPP. Ndikufuna uthengawo umveke bwinobwino. Ndikufuna uthenga upite kwa akuluakulu a chipani cha DPP, kunena kuti ngati papezeke anthu ku chipani kwanu amene akuoneka kuti awa, awa, awa aononga dzina la chipani, ayitaneni, khala nawo ni pansi. Ngati kuli ma activist, ife tikuononganso dzina la chipani, tiyitaneni, tiyankhuleni, musatope. Akalindo, zimene mukupanga mwakuti, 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 Antanyiwa, zimene mukupanga mwakuti, musatope. Timapereka manambala athu. Ngati nambala yanga, wondifuna wina aliyense wakuchipani, wondifuna wina aliyense wakuchipani ku DPP, nambala yanga 078 161 6727. Mukatero mwatimpeza pa Limpopo FM, sizoyendanso mbali yayi. Choncho ndili ndi uthenga. Uthenga ndifuna upite ku chipani cha DPP, kunena kuti musalolere anthu ena kuti aononge chipani cha DPP. Azipanga zinthu anthu kunja kwa chipani cha DPP kuopa kuononga mbiri ya chipani cha DPP, ngati mmene mbiri ya MCP yayipira. Anthu azikwanje ayipisa mbiri ya MCP, zimene zipangise Amalawi olo patavuta maka osazavoteranso chipani cha MCP, olo atayesa mwa mtundu wanji, olo atakatenganso president wa chizungu kunja kuti ayimirire MCP, anthu sazasankhabe. Olo atakatenga mbusa wina kamprofeti kuzayimirira chipani cha MCP, kulibe kuwina. Choncho uthenga wanga, ndimafuna munditengere uthengawu kwa a Clement Mwale omwe anatenga ndrama ya mzimayi ku DPP konko. Anatenga ndrama yokwana 7 miliyoni ya chairlady wa chipani cha DPP ku Central Region, ndipo patenga nthawi ndrama imene sikubwezedwa. Ine a Clement Mwale ndinayankhulana nawo, koma zimene anandiyankha zinandikhumudwitsa. Ndiye ndinawuza zono kuti ndipeza njira yonena kuti ndiuluse nkhani kuti anthu angoidziwa, chifukwa timakambirana inu ndi ine kuti tipeze solution. A Clement Mwale anatenga 7 miliyoni ya chairlady wa chipani cha DPP, sakufuna kumubwezera, ndipo mpaka anamunamiza ndi mapepala akukhoti a fake, kumamuopseza mzimayi. Ndiye mukhale nawo pansi a Clement Mwale, akuyenereka kubweza ndalama 7 million. Pano mayi ameneyi akulandidwa katundu chifukwa anapita kukabwereka ndalamayi kuapasa a Clement Mwale kuti akapangire kampeni kuti a Clement Mwalewo awine. Nkhani ndi yakalekale, ife takhala tikuyiyendesa, ndipo pali nduna zina za boma zimene zasankhidwa lero ndi mboni. Ndinawafikira ndi nkhani imeneyi, koma kunena kwake amati, "Adikirani, ndi nthawi ya kampeni, ndi nthawi ya kampeni, ndi nthawi ya kampeni, atimalize convention." China china chilichonse chinatha, koma munthu osafuna kubweza. Nde pano tati tinene mwatchutchutchu kuti a Clement Mwale akuyenereka kubweza 7 million kwa chairlady a chigawo cha pakati. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Wondifuna mutipeze 078161 6727. Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Uthenga upite kwa Mai Jessica Bwira, kunena kuti Mai Jessica Bwira, ku chipani cha MCP kuli mphongo. Kuli azimuna, koma mukusasalika ndi nkhani ya kukhoti. Chimene mukudziwapo ndi chani? Kumbukirani, padzala pachi mma 2000 kuti anyamata amene aja nda DPP, amene akupanga zipoloweyo nda DPP. Ndikubwereza kunena kuti asiyeni a DPP athane ndi anyamatawo. Amalawi, chigawo chakumadzulo kuno, ndati ndikuwuzeninso ndikunena kuti ku Devil Street, aboma, ndimafuna mtipangire kafukufuku. Ku Devil Street kuli chinyumba china chake chimene chikumangidwa, 5 5 stairs, kamati upstairs, koma 5 mu Devil Street. Nyumba imeneyi tapanga kafukufuku, tapanga research ife a Limpopo FM, tapeza kuti nyumba imeneyi ndi ya Paul Kagame. Ndiye tikufuna mutifufuzire, chifukwa azathu a MCP anasala pang'ono kusintha dzina la msewu wa Devil Street kubwera kuti ikhale Paul Kagame, chifukwa chonoti Paul Kagame akumanga nyumba imeneyi. Ndiye tikufuna mutifufuzire bwinobwino nyumba imeneyi. Mkulu amene Paul Kagame mdziko mwathu sitikumufuna yayi, waononga, akumabweresa zifwamba mdziko mwathu, ndi amene amaphunzitsa achinyamatawa za uchifwamba. Lero Paul Kagame ali kuti? Lero achinyamata athu akuvutika kuyendera belo, belo ikukanika, belo ikukanika. Ndimati ndikupempheni majaji, mugwire ntchito yanu posayang'anira kuti uyu ndani, uyu ndani, kaya uyu anali nduna ya boma kale, uyu ndani. Gwirani ntchito. Akapezeka wolakwa, mmadziwa munthu akapezeka wolakwa amalandira chilango, kaya ndikupereka ndalama, kaya ndikutani. Koma nanga kumpha munthu ungapereke ndalama kuti moyo wobwerera? Pamenepo pamene pali vuto. Ndiye tikufuna nkhani za anyamata amenewa ziyende mwachilungamo, chifukwa abale ndi alongo athu anakhapidwa mitu, anakhapidwa mikono, ma civil servant aja anatemedwa. Ndiye wina nkumanena kuti tikufuna umboni wake. Umboni uso umenewo. Ndangomvesedwanso kuti anyamata amene akhala kundisaka kwa zaka zonsezi, Alodo Mtinda, a Supriano ndi gulu lawo, ali m'manja mwa polisi chifukwa chopita kusalima kukambera Mburundi. Anakambera Mburundi, apolisi anakambera Mburundi ndikumamsaka Comrade Mtanyiwa. Lero Mulungu wapanga za mtundu wina. Comrade Mtanyiwa uja alipo, aja amasaka aja asagwidwa, agwidwa. Mulungu ndimene amapangira. Haleluya! Inspector General a polisi a Norman Chisale komanso a Mukhito, ndikubwera ndi ntchito pa tebulo pano. Mu chaka cha 2021 zikufanyeza kunena kuti mu dziko la Malawi apolisi achulukira kupanga khalidwe loyipa. Apolisi achulukira kupanga khalidwe loyipa. Mu chaka cha 2021 apolisi awa, apolisi amenewa mayina awo ndi Kanyoza komanso Nyamizinga, Kanyoza komanso Nyamizinga. Apolisi amenewa ndi apolisi ena 7. Awiriwa ndi amene ati aulule, azizawo ena 5 yo anapita ku shopu ya munthu wina wake kudeza. Padeza paboma pali shopu imene ili yotchedwa Chisomo Traders. Anthuwa amaona ngati shopu iyi ndi ya Mburundi, ndiye anapita ku shopu kuja, anakalanda katundu wochuluka ndi kupita nawo. Ndipo mwini wake wa shopu iyi anapita ku khoti kukadandaula. Mwini wake anapita ku khoti kukadandaula. Atakadandaula, akhoti anagamula kuti anthu akuyenereka kuti abweze katundu. Katundu iyi anali wa ndalama pafupifupi 15 million. Choncho amenewa a Nyamizinga ndi Akanyoza anali atamuononga katundu. Munthuyu kaya anamugulisa, kaya anapanga naye bwanji, koma khoti linagamula kunena kuti munthuyu abwezeredwe katundu. Choncho mpaka lero munthuyu sanabwezeredwe katundu wake. Tikufuna tikupempheni a Inspector General athu, mwayitane anyamata anu amenewa alongosole bwinobwino zimene zinachitika mu chaka cha 2021 kudedza. Tikufuna chilungamo chidziwike. Mwini wake wa shopu imeneyi ya Chisomo Traders akuyenereka kubwezeredwa katundu wake. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM, programu ija imene timaitcha Nkhanga Zaona. Amalawi, pali munthu wina yemwe ndi agent wa a president akale Achakwera, ameneyi akukhalira Pangabu, kumeneko ndi kuchikwawa. Choncho munthu ameneyi amagwiritsidwa ntchito ndi Achakwera, wakhala akupanga bizinesi yake ndi boma lapitali. Ndipo shuga uja, Amalawi akunsanje akhala kuvutika, anyamata Amalawi aku Mwanza, Amalawi aku Thyolo, Amalawi aku Mulanje, ku Blantyre, ndikutchulatu madera amene wawa chifukwa ndi ozungulira. Shugayo amadula koma amasowa. Akanakhala kuti amapezeka koma nkumadula, inali njira ina, koma anthu amadera amene wawa amavutika. Shugayi alipo. Munthu ameneyi dzina lake ndi Saidi Dinyero. Saidi Dinyero ali ndi ma warehouse akuluakulu, ena ali ku Nsanje, ena ali ku Kwangabu. Ndimafuna ndipemphe Inspector General, ndimafuna ndipemphe azikuluakulu athu achitetezo, Amukhito, Achisale, mutipangire kafukufuku mkulu ameneyi. Pa tsiku amatenga magalimoto okwana 10, matraki okwana 10 ozaza ndi shuga, ndikumaka asunga shuga, ndikumantenga ndikumakagulisa ku Mozambiki. Amalawi tikuvutika. Ndipo programu yonseyi amayipanga ndi general manager wa Pailovo Panjalo mogwirizana ndi Achakwera. Nde choncho ndikuyankhula pano, olo kuti munyamuke usiku uno mpite ku ma warehouse a Saidi Dinyero, mukapeza kuti shuga wambirimbiri. Tikufuna shuga yenseyi tidziwe kunena kuti iyeyi akupezeka naye bwanji. Pachatati tikugwira ntchito ndi bomatu. Limpopo. Amalawi, chigawo chakumadzulo kuno, pamene ndikusendera programu yanga ya nkhani, programu ya Nkhanga Zaona. Ndati ndikufunseni kunena kuti a Jessica Kabwira anayimbira foni wamkulu wakale woona za malamulo a Thabo Chakaka Nyirenda kunena kuti aonesese kuti anyamata azikwanje athandizidwe kuti wiki imene ikubwerayi atulusidwe. Ndipo zomvetsa chisoni zonoti anthuwa anakonza phwando dzulo kunena kuti anyamata azikwanjewa akatulusidwa akakhale pamodzi ndi kudya. Tsoka ilo, tsoka likalimba, azikwanje anakanizidwa kuti atulusidwe pa belo ndipo anakagonanso muchitokosi. Choncho Amalawi, zokudya zimenezi zina zinaonongeka, atenga taya, zina anapitisira anthuwo, zinazo anaona kuti apanga nawo bwanji. Ndipo a Jessica Kabwira auza loya wa polisi, loya wa polisi, loyayi ndi wa polisi, mundimvesetu, ku polisi nawonso ali ndi loya wawo kumene ku loya wa polisi bambo Mangani kunena kuti apange chotheka. Ndiye mundimvetu kumene kwa Chisaletu, Jessica Kabwira uja wayamba kuyilamuliranso Area 30, wakauza Amangani loya wa polisi kunena kuti mukuyenereka muchitepo kanthu kuti anyamata athu atuluke. Akainja nsati akainja, koma ndinoti a Jessica Kabwira, mukumbukire kunena kuti kuli nkhani za a Klaus Chilima amalemu, kuli nkhani za a Klaus Chilima amalemu. Ndiye osachichirika, mulisiye bomali ligwire ntchito yake bwinobwino. Nyimbo yakudandaula kuti tikampezera kuti MP, anthu ambiri akuti pano Paulo akamuimbira MP wawo telefoni sakwayankhayi. Ma MP asamuka, anangopita kumamizi ukapanga kampeni, pano achokachoka. Ndiyo imba yakuti kodi iwe ndikakupasa voti yangayi ndikakupezera kuti? Chifukwa olo mulondo wa chibonga umakhala nayoja, imafika nthawi umamchosa, umayikapo mulonda wa futi. Andale. Pamene tikumaliza programu yanga, amuwanga anaitana, anali ndi mkumano omwe auza akomishona Kalimanjira komanso amayi Tasiliva kunena kuti china chilichonse chimene chizichitika ku Area 30, iwowa akhale kazitape ndi kazitule, azikauza amuwanga kuti amuwanga azipita ndikumakauza akuchipani chija cha MCP. Programu yanga madzulo ano amandipasira ndi Dr Yoko, nambala yawo ndi 09986194, 09986194. I think I miss one number. Dr Lake, 074 37 80 321. Amenewa akupezekera ku Durban. Dr Lake akupezekera ku Durban, 074 37 80 321, akupezekera ku Durban. Ndipo Dr Aufi omwe akunena kuti abwera, anali ku Mozambique kumene amakagwiranso ntchito zina komanso ku Malawi, afika kuja ku South Africa ku Germiston. Nonse amene mukuwafuna mwayimbire Dr Aufi Chibwana pa 084 791 1514, 084 791 1514. Tiyeni tayimbire madoktawa ndi cholinga chonena kuti tipeze thandizo lathu. Munali ndine chigawo cha kumadzulo kuno, Comrade Mtanyiwa, pa Limpopo FM. Namba ya Dr Yoko ndamisa, manamba ena awiri mpulogalamu yanga ikubwera iyi ndiyibwerezanso. Ndikuti ku police headquarters ku Area 30 ko mukuyenereka kusamala. Kuli azitolankhani a Muwanga, kuli azitolankhani a Muwanga amenewa ndi a commission akalima njira, komanso mayi Tasiliva, Tasiliva Kainja, mayi Tasiliva Kainja. Anthu awiri amenewa ndi amene apasidwa ntchito yonena kuti azitenga china chilichonse chochitika ku headquarters, azikapasa amuwanga. Ndikufunireni usiku wabwino.